Dan hana salah peubloe tieb-tieb binatang buas nyang hana beumanfaat. Lagée han sah peubloe singa, han sah peubloe serigala, han sah peubloe macan. Limong, harimau. Cuman, nyan meuhai-meuhai tayue meuko. Limong, serigala, singa kan meuhai-meuhai tayue nyang ata geupakée keubah lé raja-raja kan. Sedangkan wama dan barang nyang na ianya barang pada jipeulara lé raja-raja bagi binatang samuek. Pane barang nyan minal haibati dari kehebatan, kehebatan raja jéh na ipeulara singa, kehebatan raja pulan na ipeulara limong, na i serigala, wa siasati dan daripada siasat, daripada politik untuk peuyo ngon, peuyo lawan. Laisa minal manafi'il mu'tabarah, nyan hana geuhitong manfaat nyang iktibar bak syara. Arti manfaat nyan, manfaat meugah-meugah nyan hana ikira bak syara. Geu manfaat tapoh-poh bajée, apa? Taplah-plah luweue, tageunteng-geunteng luweue. Inoe kana geunteng luweue. Luweue teugeunténg, luweue beukah-beukah bacut na, kana. Ka hebat. Asai ka pungo ka hebat. Inoe mandum-mandum galak keu ureueng pungo. Sampoe ka pungo ka göt. Masalah cok peuet madé. Yue meuzikir sampoe beupungo, beukira ureueng gata lé ureueng pungo, tantang watée ka kira ureueng pungo tanyoe göt. Nyan. Ya beuna-beuna adi. Meuzikir lé mu, walaupun kamu dihitung orang gila. Kan berarti dah pungo-pungo droe teuh. Ka göt watée pungo, pungo teutap hana göt. Nyan artinya na asbabul wurud. Nyang pelajari lé. Sedangkan sabuk nyang bermanfaat nyan lagée dabuk. Jih lantaran jeuet pajoh. Binatang dabuk luwa cit, juwa cit. Cuman jeuet pajoh. Dabuk nyan, hi asée iku meunyoe takheun nyoe rubah. Lam basa nyoe rubah. Rubah. Oh, inak ka, inak serigala. Ah, nyang ka dabuk, dabuk rubah, nyang dabuk rubah, tiga serigala tu. Rubah aja. Ah, jadi rubah nyan binatang lagée muka musang. Iku lagée iku asée. Memang iku kab, tetapi jih pajoh. Meunyoe lagée meuruwa peue? Pokok peue nyang pulang basa Arab? Dabbu, ah? Sa'lab nyang rubah, sa'lab rubah. Dabuk dabek, makna jih kuda nyang lari kencang na. Sejenis anjing hutan. Sampai ada kali ada jeunèh dabuk. Lam Marbawi ka na gamba mungken. Lam kamus Marbawi. Karena saban lagèe asèe. Tapi na spesies jih. Nyang jeuet pajoh raka nyan. Dan jeuet memburu. Fahdi li saidi. Ha. Dan fahdi nyang cagèe. Fahad. Nyang cagèe, tapi nyang manfaat jih untuk memburu. Asèe untuk memburu cit. Fil. Gajah untuk geuduek nyang muprang, jiwiet peue nyang na. Nyan sah peubloe. Dan na sah peubloe dua neuk biji-bijian gandom. Dua neuk aneuk padé tabloe. Sabab hana meutamawil, hana hareuga. Alasan dua aneuk, dua aneuk that, lhèe aneuk kiban. Lianna dzalika la yu'addu malan. Karena dua aneuk biji-bijian kandông nyan gohlom jeuet keu harta. Walaupun jeuet keu harta deungon tapeusapat keupada laén. Hai bupana, pane 10 aneuk nyoe keu na dua aneuk lé. Dua aneuk nyan tacok dua lam saboh umpang. Ka mampat ka jeuet keu harta jih. Mana ka jeuet harta jih, watèe icue gob ikira icue harta, walaupun hana koh sidroe. Ka hareuem cok. Wa alatil lahwi, dan peubloe mainan. Ipeubloe mainan aneuk miet, hana manfaat. Manfaat keu aneuk miet, manfaat cit mainan. Nyoe alatil lahwi nyoe alat peulalè, kon mainan. Alat peulalè droe. Alat peulalè droe, meunyoe tanyoe alat musik. Lagèe gitar, tumburan gitar. Mizmar, seruling. Oh, serunai kali. Serunai padum boh na serunai. Serunai padé nyan na. Nah, keu dalam ni. Seruling. Nyan mizmar keuh. Jenis alat musik tiup nyang ka geupeuna mizmar. Orkadion, orkadion. Jameun nyan, nyang sikrek na pipi, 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 musoh tu. Nyang carông that meu'en nyan, bidong pemusik kana sikrek nyan. Kiban? Beunoe sagai bengkek. Dua bibi meunoe, dumpeue kana su inan. Nyan hana kira manfaat bak syarak, manfaat jih manfaat hareuem. Dan pendapat qil, sahlah peubloe alat, artinya peubloe nyan alat. Jika dihetongkan akan hancurannya, radat, rudat tabaca dengan geudhammah ra atau kasarahnya ra, ridat akan harta. Jadi, watèe taphok eunteuk, sikrek-krek jih nyan mantong dikira harta. Mantong dikira harta ataupun teupeugöt daripada beusoe putéh. Watèe lé teureuleuh, watèe lé taphok eunteuk, beusoe putéh nyan kan jeuet keu harta, nyan jeuet keu beusoe tapeubloe lom. Nyan meunyoe hancuran jih jeuet tapeubloe lom, mantong harta kheun ki jeuet peubloe. Alat lawée nyan. Sabab nyang takira kon alat jih, kon ka jeuet keu seuruleng jih, kon ka jeuet keu gitar jih, nyang takira eunteuk taloe jih nyan. Ha, bak jih eunteuk dari teumaga ataupun dari kayèe jatoe kadang hai tapeubloe. Ureueng nyan jeuet peugah keu peulaén, jeuet peugah keu ulèe sikin, ha? Jeuet peugah keu ulèe rincong. Nyan kan bahan jih nyan. Nyan kheun ki meunyoe nyan, meunyoe jeuet tapeubloe hancuran jih lom, nyoe sah peubloe alat gitar nyan dan sah peubloe seuruleng nyan. Tapeubloe seuruleng, watèe iphok seuruleng tu nyan sarua jih jeuet keu aneuk kèe. Peubloe keu aneuk kèe, kèe kayèe. Nyan jeuet peubloe seuruleng nyan kheun ki. Karena padanya na manfaat yang diharap-harapkan. Ka watèe taharapkan, ka lheueh taphok eunteuk, ka lheueh tacang-cang, ka tapeugah keu aneuk kèe. Ada manfaat jih. Saban lagèe manfaat aneuk leumo beuet, tabloe aneuk leumo beuet. Ka jeuet sapeue inoe. Tapi watèe tapeulara eunteuk, ka itoh aneuk, nyoe inong, ka jeuet tasiem, nyoe agam. Jadi manfaat jih akan teujadi ukeue. Jeuet tabloe seumén. Seumén ka jeuet tapajoh sapeue jih. Tapi na manfaat ukeue eunteuk teuh, watèe ka tadawa bata, watèe tadawa, watèe ka bata ka bermanfaat. Ka bermanfaat jih seumén. Nyan manfaat jih mutawaqqa'an mandum. Nyan sah keuh, warudda, itolak pendapat nyan dengan bahwa sungguhnya alat musik meunyoe di ateueh beuntuk droe mantong, nyan la yuqsadu minha ghairul maksiyah. Hana ureueng peureulèe keu alat musik untuk geucok jih geupeugah keu aneuk kèe, hana peureulèe. Uji geubloe alat musik cit peureulèe untuk geujak peulalè-lalè droe, jak peubuet maksiet. Yang menandakan Alat musik hareuem nyan. Sabab nyan kira maksiat. Man jinoe ka lheueh ulôn peugah, haleue alat musik. Nyoe kheun alat musik haleue, wéh lôn nyan ka payah. Sabab lam kitab mandum alat musik hareuem. Hana peugah alat musik haleue. Man nyang dikeue dapat i. Kan? Peue kheun meusti rebana. Nyan na khilaf. Maka meunyoe bak rebana, pendapat yang muktamad dibolehkan pada hari-hari yang tertentu. Meunyoe keu musik haleue, hana musik Islami laén keu. Musik Islam. Na rak Islami, rak Islam. Kitab alatul lahwan mandum bukan kitab hareuem. Gimana bukan kitab nyoe na Islami? Icara peugah penting, bèk brat that. Peugah keunan. Alat lahwan hareuem. Teuma na bagoe-bagoe jih nyang dibolehkan. Dan na nyang khilaf, na nyang lagèe dufon sepakat boleh. Nyang mizmar teusu'ung bukan mizmar, seuruleng jih, seuruleng peue, seuruleng ureueng labé kaméng. Seuruleng ureueng labé kaméng. Na nyang khilaf. Nah, inoe mantong bunan hadarat lom nyang na teupeu hadarat. Bunan na teupeu bak inoe. Memang hareuem alat lahwan nyoe bukon zati hareuem lantaran lazat bak tadeungoe, teutapi lantaran ka terlanjur dipakai oleh fusaq. Nyoe khususiat ureueng pakai fusaq, alat lahwan. Jadi alat lahwan nyan sama seperti binatang yang cantik suara. Ha, lagèe burung andalib. Nyang kitab andalib pun. Cicém nyang gèt lagu, nyang gèt lagu, nyang gèt su kan. Ha. Ha, itu kan tidak dimanfaatkan oleh mereka-mereka fusaq. Ha. Tetapi hana awak pusat nyang mita cicém nyan, hana. Mita gitar nyoe jih tu. Meunan, beugerak badan dong. Kan jak deungoe su gèt nyan. Tetapi itu dimanfaatkan oleh seluruh manusia. Di jeuet sah tapeubloe cicém. Nyan kon alat lahwan neukira. Hana pakai keu lahwan. Pakai entri. Bukan seluruh yang lazat itu menjadi lahwan. Bukan seluruh yang lazat itu menjadi lahwan. Nyan kan dufon, dufon kan, rebana kan. Nyan memang meunyoe teugabong ka jeuet keu musik, jeuet keu hareuem. Tapi meunyoe jih sidroe-sidroe, tapé nyan sidroe, tapé tambo jih, peureukheun kheun tambo meulasa, keunan tambo watèe jameun keunan tambo meulasa. Tambo nyang ruhueng, keudeh beuladeh. Nyan tambo-tambo jih hana peue-peue. Oh, nyan teumasok drum band, peue drum band, drum band peperangan ikheun. Tambor untuk peperangan, untuk semarak perang, gung, gung, gung. Untuk bersemangat perang. Itu satu-satu, tapi waktu digabung, nyoe pendapat yang muktamad ka hareuem. Jeuet keu lahwan. Jeuet keu manfaat. Ureueng rabé unta geuyueb seuruleng, geuyueb seuruleng, seurunè, seurunè. Jih su irama ban apa? Kamu, ya. Nyang unta ka galak ijak. Ha. Unta iba barang, hana ithèe barang ia teuh. Lagi di meulagu dah, maka ureueng Arab, dia cara, dia cit syair aku. Sabab kendaraan ureueng Arab unta, unta galak keu lagu. Maka tetap supir unta jih, nyang ahli-ahli supir unta cara meulagu. Cara bersyair. Maka inoe keu ahli syair bahasa Arab. Keu bahasa Arab kan, bahasa Arab nyan kan bangsa sastrawan. Ahli sastra, le syair-syair ya. Le sajak-sajak, watèe geubaca kalimat-kalimat supaya meualeuek galak ijak unta. Unta meunan tabiat. Jadi nyan hana yuqsadu, alat lahwan lagèe bentuk alat lahwan, gitar bentuk gitar, seuruleng bentuk seuruleng, ha? Drum band bentuk drum band nyan, nyan la yuqsadu minha ghairul maksiyah. Tameukeusut tanyoe untuk musik Islami, nyang meukeusut droe peugah. Bak syarak hana kira. Bak syarak hana geupeugah musik Islami. Peue kheun bak syarak? Kheun Jalaluddin Rumi, "La yuqsadu minha ghairu maksiat." Hana tujuan atra nyan keucuali di keumaksiat. Wa yasihu bai'ul ma' ala syatti, ai janibin nahri, wa turabi wa sahra mimman hazahuma. Dan salah peubloe ie di ateueh binéh krueng. Dan turab, dan tanoh, dan padang. Mimman hazahuma, keu soe tabloe, keu ureuëng nyang dapat meliputi akan keduanya. Menurut pendapat sah. Nyan bisahra keu wa sahra. Jadi kaum manggung. Manakala kita laén bisahra kan wa sahrai. Di BO tagai gantoe ba keu woe ka jeuet keu masalah. Hai meunoe. Ateueh panté, ie di panté, palang grueng dum ie, beutôi-beutôi ie di panté. Ha? Sah sabab na mambat, ie di panté na mambat, ie lam krueng na mambat. Kadang ureuëng na bloe ie di panté keudroe. Takue mon di panté, dah bloe ie, lam krueng ie dum. Meunyoe na ureuëng bloe sah bloe. Sah. Beudak ureuëng sah jak lam krueng, meunurot peundapat sah. Meunurot peundapat sah. Meunan cit tanoh lam padang, hai padang bebas. Nak tamong, bloe tanoh daripada nyoe. Beuka tanoh nyoe, padang nyoe geucok tanoh padang ideh. Nyoe ka tapeuduek di meja, taba tanoh droe, bloe tanoh nyan. Ataupun tanoh nyan tapi di meja, tamiliki tanyoe, tabloe keu ureuëng. Tabloe tanoh, tabloe tanoh. Sayan, lantaran lahé manfaat bak atra tabloe lé tanyoe nyan. Ya, masalah mudah geucok keudeh, nyan jeuet keu kadeh nyan. Ya, wala yaqdahu fi dzalika ma qalahu tsani min imkani tahsili mitsli ma bila ta'ab wala munah. Ya. Dan hana jeuet kadeh pada demikian, jadi, wa turabi fi bisahra, nyang kan buah sahra, apa? Tak salah. Beutôi laju dari ke buah sahra, beutôi. Tabloe tanoh ateueh binéh krueng, tabloe ie ateueh binéh krueng, tabloe tanoh lam padang. Sah. Karena lahé manfaat bak tanoh dan bak ie. Dan hana jeuet keu kadeh pada demikian barang nyang geubri alasan lé Sani. Pane barang nyang meurasa sani daripada mungken tarumpok keduanya tanoh dan ie deungon hana hék dan hana biaya, tateurimong jih lam padang putéh abdon. Atra kali upék meja. Nyan hana masalah. Penting droe na manfaat. Geutanyoe taneuk piléh keudroe tabloe. Hana tapiléh atra tacok, hana pu. Aneuk meunan krueng. Tabloe aneuk geutanyoe. Kan keuneuk keudroe. Upah peuék keudroe, madai bak peuék krueng, hana pu-pu ta. Bisa tabloe aneuk kali tamong di gawat meunan krueng. Dan jeuet tateurimong keudroe lam krueng. Nyan cit that binéh krueng. Kandém-kandém ka awak, batai dia dum ka ie. Ka ie binéh krueng kan kupi-kupi. Nah, mereka ada mau keudroe lam krueng, minta kupi, minta gua. Hana jeuet keu tapi alasan Sani peugah, lanjut tameurumpok deungon tanpa ta'bin hana hék dan hana payah biaya tateurimong keudroe tu. Putéh bloe. Hana manfaat bagi peubloe. Na manfaat laén nyang hana payah tabloe. Nyan jeuet keu kadeh. Penting bak atra nyang tabloe nyan na manfaat ka sah. As-salisu min syurutil mabi' imkanu taslimih. Nyang keulhèe daripada syarat bloe barang nyang tapeubloe beumungken taseurahkan. Bèk tabloe cicém lam awan, eungkôt lam laôt. Nibloe eungkôt lôn pat di lam laôt. Hana mungken taseurahkan. Peue makna imkan seurah? Dengan bahwa disanggupi, dikuasai ianya seorang di ateuehnya harta tersebut, diusaka bi husulil iwad, untuk dipercayakan dengan mangat hasil muawadah, hasil peugah geulantoe. Meunyoe hana takuasai atra nyan, sama dengan hana wasiqah untuk tapeugöt iwad. Nyang kheun peugöt iwad atra nyang ka lheueh takuasai, nyang ka lheueh tamiliki. Meunyoe hana tamiliki, dicém keudroe ideh lam glé, nyoe hana jeuet tapeugöt iwad, hana geulantoe. Hana keupeurcayaan tu hasil tapeugöt iwad. Maka oleh karena demikian hana salah peubloe rumoh gadôh. Leumo tanyoe lam glé ka hana meuho lé, peue ka pijoh lé rimueng, peue ka lam krueng hana teupeue lé. Leumo lôn na saboh. Pih na kutoh lé, neubloe keudroe keudeh. Antak. Sabab hana takuasai barang tabloe lé. Dan hana sah tapeubloe lamiet ka plueng. Ha, peularian, lamiet peularian. Dan barang nyang ka irampas lé gob. Ka irampok tanyoe, ka icok moto, tabloe ju moto jih ka irampok, bloe keudroe keudeh. Lil ajzi an taslimiha fil hal, karena lemah daripada menyerahkan barang tersebut pada waktu itu. Meunyoe na barang dan sanggob icok kiban. Ha, nyoe beutafsir. Fa in ba'ul maghsub liqadirin ala imdha'ihi. Jika ipeubloe atra nyang irampas nyan bagi ureueng nyang sanggob, di ateueh cabot atra nyan, di ateueh cok pulang atra nyan. Barang na, ka baca lom si pulan, tanyoe hai teulawan. Nyan meunyoe droe kucok até, neubloe keudroe neuh keudeh ju. Bloe tu, ka lôn peubloe honda nyan keudroe, ka jeuet lôn bloe honda nyan, nyang na baca lom si pulan jih. Ijak gacok ju, ijak mak punyueng jih. Nyan keu ureueng nyan jeuet sah uloe, sah. Ala sah, sah ureueng peundapat sah. Jadi, meunyoe barang ka irampas, ureueng nyang asé cok barang bak tukang rampas, nyoe sah tapeubloe. Nazran ila usulil mustari ilal mabi'. Hana payah taslem. Karena ka usul mustari kepada mabi'. Wa tsani yanzuru ila ajzil bai' bi nafsihi muqabil sahih hansa. Karena geupeurati gobnyan kepada ureueng peubloe han jeuet ijok keudroe. Ji ureueng peubloe han jeuet ijok. Man nyan teuma jeuet icok. Ha. Di meunoe peugah, jeuet cok nyan bak manzilah ka jeuet jok. Sabab jok nyan peureulèe untuk cok cit. Peue jok mana cok? Jok nyan ka peureulèe untuk cok, meunyoe ka jeuet cok peue payah? Hana payah jok nyan. Jadi jok nyan hana ubit that faedah jok nyan. Jadi geusyarat mungkin taseurah supaya mana iwat. Peue mana iwat? Maknanya cok geulantoe karena ka dimiliki lé ureueng peuteubiet iwat. Ka dikuasai lé ureueng peuteubiet ni. Hana takuasai lé keudroe, hana peue-peue. Tanyoe péng ka sah tacok kabeh. Masalah honda jak cok bak peurampok lé awak nyan, nyoe ka dikuasai keudroe, berarti ka manfaat. Ipeuteubiet péng keu geutanyoe lé ureueng nyan, berarti ka na muawadah, ka na geulantoe. Walaupun geutanyoe meunyoe keudroe han ék tajok, han ék tacok bak sijam nyan, bak peurampok. Di muqabil sahih, gobnyan keunan geutinjau, tapi pendapat sahih hana geupeurhatikan keunan. Karena ka hasé maksud. Walau qadara ala intidahi saha bai'uhu qat'an. Dan jikalau sangguplah si bai' di ateueh mencabut barang daripada si perampok, nyan ka sah peubloe. Barang nyoe ka rampok, tho rampok. Oh, si pulan jih. Nyoe jih. Hui rampok talong. Nyan kugeuti bak punyueng ka peuhai pulang. Nyan sah, sah peubloe. Jadi, neubloe itangen lôn saboh, pat, kai rampok lé si pulan jih. Hai kai rampok, hana masalah. Tajak bak peumat bak punyueng ka jeuet tacok. Nyan sah peubloe. Sebab meunyoe keusanggupan droe teucok teuseurahkan, sah peubloe ka sah. Tapi meunyoe keusanggupan ureueng bloe geucok, nyan sah peubloe di pendapat sahih. Nyan sah berarti muqabil sah. Nampak beda? Barang kai rampok, sanggup tacok keudroe teuh, ka sah jeuet sah peubloe. Tapi han sanggup tacok keudroe teuh, sanggup icok lé ureueng bloe, nyoe meunurot pendapat sahih, sah peubloe. Walau ba'ahu minal ghasib saha qat'an. Dan kalau ipeubloe barang nyang kai rampas nyan keu ureueng rampas. Nyan minal bak mazhab bai', minal bak mazhab bai', mustari. Ya, min bak mazhab bai', nyan ka bai'. Padahai kan daripada, min daripada ipeubloe daripada, mana kepada. Mana mina kepada itu mustari. Itanyoe talum irampas barang lé si A. Kemudian taseutôt di si, ka rampas barang lôn. Peue cit kulakée bloe, hana peubloe kucok. Aku kupeubloe inoe, bloe juga droe jeuet. Oh, meunyoe ka peubloe, kubloe, hana kucok. Hana kucok, pinoe tadron rampas. Jadi nyan sah bah. Sah. Sah tapeubloe keu ureueng rampas, qat'an hana khilaf. Walau ba'a labiqa mimman yasulu alaihi radduh, fa fil wajhan fil maksud. Dan jikalau ipeubloe akan lamiet plueng keu ureuëng nyang mudah di até ureuëng nyan untuk geukeumbalikan lamiet nyan, untuk geuseutat geurumpok lamiet nyan. Ka geuteupat gobnyan, nyoe lamiet droen kinoe sabe ijak. Asai ka iplueng ka na urusan bak lôn nyan. Ka kutuho ilôn dan ék lôn rumpok, lôn peubloe keudeh keu lôn. Nyan peue sah peubloe peue han sah? Nyoe khilaf nyang na dua boh bak maksud bunoe. Meunyoe peundapat sahih, berarti sah. Mukabil sahih, han sah. Wa kadza yuqalu fid dhalli, meunan cit bak keubeue gadôh. Awak keubeue. Alah duek gadôh tanyoe siat geuseutôt geurumpok. Lagée teupo keubeue mandum nyan, nyoe keubeue si A, keubeue si B lagée kan. Tapi geudosa mandum nyan. Tapi hati keubeue tanyoe ka keudroe, oh, ka dupai lom. Nyoe peubloe keudeh keu lôn. Ka jeuet peubloe ju keudroe. Sah. Nyan berarti peundapat sahih sah. Sabab mudah geuseutôt. Qala al-Azhari wa ghairuhu, wa la yaqa'u illa ala hayawani insanan kana aw ghairah. Nyan. Meunurot peundapat Azhari dan meunan cit nyang laén Azhari, nyan hana teujadi nyang lagée nyan keucuali bak binatang. Sabab meunyoe bak barang laén, biasa meunyoe ka po hana geutuho, nyan ureuëng laén payah bak tuho. Meunyoe po han sanggob geucok, ureuëng laén payah sanggob geucok. Tapi meunyoe bak binatang, nyan kadang-kadang na ureuëng nyang Ukeuen nyang carông peujinak binatang. Na carông, na ureuëng nyang carông bak cako lamiet. Di bak biasa bak binatang. Nyoe pat laén han teujadi lagée nyan. Hana teujadi, mudah bagi sebahagian, sulit bagi sebahagian nyang laén untuk peukeumbalikan atra nyang ka gadôh ataupun atra nyang ka iplueng. Wala yasihu bai'u nisfi masalan muayyanin minal ina'i was saif wa nahwihima. Ka thaubin nafisin tanqusu bi qat'ihi. Fil ajzi an taslimi dzalika syar'an, li'anna taslima fihi la yumkinu illa bil kasri awil qata', wa fi naqsun wa tadhi'un lil mali. Dan hana salah peubloe siteungoh atra nyang ka muayyan daripada beujana. Nyoe peubloe glah nyoe siblah keudroe nyoe. Nyan sah. Dan daripada peudeueng. Nyoe peubloe peudeueng nyoe sikét keudroe siteungoh. Siteungoh keudroe nyoe. Ka keudroe siteungoh keudroe. Nyan sah apa? Saban cit lagée pakaian nyang cantik. Na taki ija 10 pruet. Nyoe 10 pruet ada tapi jeuet 50 pruet nak peue. Nyoe pakaian nyang na, nyang nafis pakaian göt. Tanqusu bi qat'ih nyang jeuet keu kureueng deungon sabab takoh. Di alhasil barang nyang watée tabagi gadôh yum, nyoe meunyoe tapeubloe seubahagian, hana manfaat, hana manfaat, han jeuet, han mungken tajok, han mungken tajok watée tapeubloe. Kiban? Sabai tiep ipatai koh di dua tu. Oh, tiblah, tiblah kamu. Nisfin muayyanin nyang beutôi, ya. Kon nisfi muayyanin. Nisfin muayyanin nyang beutôi. Tiblah musytarik kenapa nisfu? Di teungoh atra nyang ka meuri, ya. Nyang tiblah blah noe, tiblah blah deh. Tapi atra nyang jeuet bagi, atra nyang jeuet bagi. Meunyoe lampôh jeuet. Meunyoe lampôh jeuet tabloe ju nyoe noe 50 meter keudeh, 50 meter keudeh, nyang keudeh neubloe, nyang keudeh hana. Nyang saban mungken tabagi. Nyoe atra han sah tabagi, tapeubloe atra han sah tabagi. Mungken taseurahkan pih. Tapi meunyoe ija brok jeuet. Ija brok, taplah ju, masalah lé, penting jih manfaat kan, bak ija lam. Jadi, pendek buet, meunyoe tapeubloe nyang ka teuteuntu, nyang ka meuri daripada saboh bahagian, boh siteungoh, boh sipeurlée, Nyang ka meuri, ha, inoe kitab nyoe nisfi muayyanin, kan nisfin muayyanin, bahagian siteungoh nyang ka tata'yin daripada saboh beujana dan saboh peudeueng. Nyan han sah tapeubloe. Peue makna beujana dan peudeueng? Arti beunda nyang han jeuet tabagi. Nyang watée tabagi gadôh yum. Nyang watée tabagi gadôh yum. Nyan han sah tapeubloe tikan. Tikan nyang ka teuteuntu tapi. Teumasok han jeuet peubloe lom pakaian nyang cantik, nyang kureueng dari sabab takoh hareuga jih. Karena leumoh daripada taseurah bak syara. Karena boh seurah padanya hana mungken keucuali deungon takoh sabab ka tateuntukan. Ataupun takoh, taplah atau takoh, kasri plah, tapi koh. Wa fi, sedangkan pada koh dan plah itu kekurangan dan menghilang bagi harta. Wa yasihu fi saubil ladzi la yanqusu bi qat'i kal ghalidhil qiryas. Kal ghalidhil qiryasi. Fil asahi. Dan sahlah pada pakaian alladzi nyang han jeuet kureueng deungon takoh jih. Lagée ija limbot gasa. Qiryas nyan ija limbot. Nyang gasa daripada ija limbot. Ija limbot teubai. Ija limbot teubai raya. Peue raya, muphom-muphom, taplah siblah sapoh mantong. Bloe keudroe di, lôn tikan. Ka jeuet. Nyan sah. Wa tsani fala qat'u la yakhlu an taghyiri li ainil mabi'. Ya, pendapat tsani geukheun. Takoh atra nyan hana sunyi daripada meurubah bagi ain mabi'. Mabi' bunoe jih sikrek, nyoe ka jeuet keu tikan. Jadi beurubah han sah cit. Jadi taseurah jih payah tarubah ain mabi'. Ha, geujaweueb lé pendapat sah. Kalau tarubah hana masalah, hana masalah bak bermanfaat dan bak harga hana peue-peue. Wa qila yasihu fi nafisi li ridha bai' bi darar. Dan geukheun sah cit pakaian nyang nafis, pakaian nyang cantik. Karena reda ureuëng bloe deungon mudarat. Jih galak that dak BO pih jeuet. Hana lé yum ka hana, galak that ija warna nyang nyan. Tapi ka reda ureuëng peubloe, ka reda ureuëng bloe ka jeuet keu nyan. Nyang kheun nyan, qala Rafi'i wal qiyasu tarduhu. Dan beumula kias itu tapeudatang kinyan pada peudeueng dan beujana cit. Arti meunyoe tapeugah bak ija nyang jroh bunoe na peundapat nyang peugah sah peubloe, kil nyan juga dapat takheun bak peudeueng pun jeuet sah peubloe cit. Dak takoh jih peudeueng keu beusoe nyan ni nak mat-mat keudroe. Jih teumeutak dek ka hana keudeh. Ka reda ureuëng bloe, ka reda ureuëng peubloe puna teuma. Wa mimma yusbiqu bihi nisfu au nahwuhu, mahwu. Nahwu, ya. Nun, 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 ya, kami mah. Nun. Ha. Ha, bagi lôn muhim. Wa mimma yasbiqu bihi nisfu au nahwuhu minas saubi ay yakuna dira'an. Jadi nyang peureulée peugah nyoe bahagian teuma, bahagian daripada sikrek ija, tapi bahagian nyan ka teuteuntu. Jadi kata-kata nisfu jeuet kait. Kata-kata nisfu jeuet kait. Kiban jeuet kait kata nisfu? Itamong lam kata-kata nisfu, atau seumpama nisfu, seupeurlhée, seupeurlimong daripada pakaian nyan, oleh bahwa na nyang tapeubloe nyan siha lagée. Nyoe siha bajée nyoe. Nyan kon bagian lé. Tapi ka seubagian. Walaupun kon bagian, tapi ka seubagi. Hai siha ka seubagian daripada pakaian dua ha. Nah, pakaian nyoe dua ha. Nyoe ono, nyoe sipaleuet lam peubloe keudroe. Nyan sah cit, bahwa tatakoh sipaleuet na lé yum. Qala fi syarhil muhadzab. Wa tariqu man arada syira'a dira'ain min tsaubin haitsu qulna la yasihhu ay yuwati'a sahibahu ala syira'ihi, tsumma yaqta'uhu qabla syira', tsumma yashtarihi, fa yasihhu bila khilafin. Ha. Cara ureuëng nyang keuneuk bloe sikrek sihah pakaian daripada ija, sihah daripada ija. Ija ka na sikrek. Ini bloe tanyoe sihah, ija meukudo. Meunyoe ija meukudo na manfaat. Bloe simeter 2 meter na manfaat. Nyoe kon ija nyang ka sikrek nyan, bila tabloe sihah, han sah, lantaran han jeuet beumanfaat bunoe. Ka reuloh barang watée takoh sihah nyoe, ka han jeuet lé tacok keu bajée, han jeuet lé tacok keu bajée. Ija ka saboh-saboh bajée teuleugôt, sihah keupeue? Pi tanyoe na peureulée tabloe sihah keupeue? Tuan-tuan seb keu kipék bajée, kadang keu nyoe keu jéh kan. Nyan kiban cara mangat sadoe. Meuteupeudeung bak peundapat han sah bunoe. Sabab na keu peundapat sah meunyoe ka reda, ka peureulée. Jadi bila tadong bak peundapat nyang kuat nyang peugah hana sah, cara jih tamupakat ilée. Bék tabloe lé ija nyan, neukoh ilée tika, nyan treuk neupeubloe teukeulong. Dia ada cara bloe ija lam kayée meunan. Jimupakat, ianya ureuëng bloe akan po jih di ateueh bloe. Nyoe ka lôn pakat, ilôn lôn bloe 'oh noe. Ya, nyoe lôn bloe. Di mupakat ibloe, ikoh, yôh gohlom ibloe. Keumudian, di ikoh, baru ibloe. Di takoh ija lam teuh, tabloe teuh. Nyan adak ija nyan hana manfaat bak syarak. Kadang gobnyan na pat geucok manfaat keudroe. Ka sah geubloe. Ha, sabab pakon? Sabab ka lheueh ikoh bunoe. Inoe biasa bak ureuëng kat bajée pu, ija bajée. Ija bajée kan na saboh-saboh bajée. Ka saboh bajée. Dak bloe di na siap ni bloe. Ya, bloe. Tapi bila geutem peubloe dan tatem bloe, cara jih nyang lagée nyan. Koh ilée. Di takoh ija saboh bajée, takoh ilée siha nyan, nyan tapeubloe siha nyan. Jendri nyang tinggai, rhom keu gob. Na ureuëng peureulée nyan, keudroe. Na peureulée nyan, ka lagot lé, wana bajée laén. Hana si ija dalam saboh roi nyan, beu na tabloe. Simeter tabloe pi saboh, bak ureuëng peubloe, hana rugoe. Tapi meunyoe ija nyang ka lheueh koh-koh bajée, nyan meunyoe peubloe tikan rugoe, peubloe sipeureulée rugoe, peubloe siha rugoe, peubloe sipaleuet rugoe. Sabab han sép lé keu bajée gob tu nyang tinggai jih. Maka meunyoe ka reda jeuet keu engki. Tapi peundapat nyang meutuba dah reda pih han jeuet, sabab ka robah, ka hana mungken tasarah atra nyang beurharga keu pih ureuëng nyan. Cuman cara jih nyang lagée nyan, tamupakat ilée koh, lheueh koh baru tapeubloe. Amma bai'u juz'i sa'id nyang lawan muayyan bunoe. Adapun tapeubloe juzuk nyang meujampu daripada beujana dan seumpama beujana, nyan sah. Nyan bloe geuh nyoe siblah sapoe dua teuh jeuet. Jeuet. Tapeubloe keu dua droe ureuëng sapoe glok dua keu jeuet, jeuet na peue-peue. Wa yasiru musyarakan, dan jadi ianya barang itu musyarikat. Wa bai'u dzira'in mu'ayyanin minal ardi yasihu aidan li husuli tamyiz fiha bainan nisibaini bil alamah min ghairi dararin. Dan tapeubloe sihah nyang ka teuntu daripada bumoe sah pula, karena hase tabeda padanya bumoe di antara dua boh bagian deungon tanda daripada hana meudarat. Tapék ju siblah tanda, tanda droe-droe. Tatipék ju. Takot peugah, takot jeuet ju. Ya meunoe, ya meunoe, kok jeuet krek nyoe, nyoe peue ka lôn peubloe keudroe. Tapi na syarat laén lom, peubloe tanoh pun na jalan. Pendek, rab na jalan peubloe. Bak teungoh keudeh na jalan, nyan tak ulo cit. Tapi beuthat lagée nyan, meunurot keu lagée peue lé Rafi'i, bagi gata, para talabah jeuet takheun, peue jeuet takheun. Kadang-kadang kan sempit cit manfaat buq'ah nyang tabloe simeter ataupun sihah deungon sabab tadong tiang. Tanoh sihah, lhée krek tadong tiang ka abéh. Iya, itu cak manfaat. Lhée krek tadong jirab ka abéh kan? Ai, na jirab tu ubé-ubé putéh. Lhée krek jirab karab sihah sih. Nyang bagi. Watang khusus kimah, jan jeuet keu yum, jeuet keu yum harga treuk. Fal yakun hukmu, maka ndak na lah huköm bak bumoe Di ateueh tafsil bak pakaian cit. Jadi, meunyoe kira-kira kureueng manfaat, adak tabloe tanoh siha pun hana sah. Sabab meunyoe biet-biet hana beumanfaat lé, tabloe siha, watée lé tapeugah pageue ka jeuet keu siteungoh hak deungon tanoh. Mudah gila jih nan, pane na manfaat. Pun aneuk peugah tok, aneuk peugah tok meuruah. Anseb, bak meuruah panyang leubeh siha. Watée roh ka keunong tanoh gob ladôm ka. Kiban. Nyan musyak tabloe siang. Baik. Nyang keujeuet keu takheun mete, tanyoe kon mete hakikat nyan, mete per, ha. Di mete dalam 3000 mete. Karena bukan wudu. 3000 mete tanyoe. Nyan si mete dalam 3000 mete. Makna jih 1/3000. 2 mete dalam 3000 mete. 10 mete dalam 3000 mete. Di sama dengan 10/3000. 10 mete, si mete, mete. Karena mete, mete, kon mete tasipat. Sebab mete dari jumlah di 1 meter itu dari jumlah meter tanah. Nah, per persen, jadi dibloe nisbah. Dibloe baik keu meuseujid, baik keu meulasah, nyan adalah nyang ikat droe bloe nisbah, bloe bahagian musyak. Jadi, nyang wakaf tu sinyok cit. Meunyoe tabloe si mete sapo nyang kamoe ya, nyan ka keuma. Hana tasipat Teungku, tabloe. Ya, tasipat lé nyang keudroe si mete. Keudroe si mete. Teuntang hana panitia nyang tem peubuet keu nyan. Dan lagi pih, ureueng bloe pasagoe ka hana keunong teumeuji keu nyang ka. Bi meunyoe sinyok, si mete tabloe dalam meuseujid nyan ka na bagi geuda, bagi geutanyoe. Lawét se ka na bagi geutanyoe, bapak dan mandum ka na mandum bagian geutanyoe. Ka meucut kasih Allah, Allah, Allah. Hana. Ya peuneuntèe mete, hana. Ureueng payah peuneuntèe. Ureueng beujuang jih, ureueng jok péng ngon payah. Nyan tanoh. Jumlah jih 3000 mete. Nibloe droe 1000 mete dari 3000 mete. Ataupun 2 mete, ataupun 4 mete. Nyan makna jih 4 mete, 4/3000. Nyang mete 3300, berarti 4/3300. Nyan siwa. Di bloe, nibloe, Teungku Pulan bloe nyan mandum siwa. Dah tasipat ada dalam, dah tabah ureueng dah. Nyan 1000 dah. Payah tapetok, petok, 1000 boh petok. Ha, nyan lam umat nyan. Tapeubloe secara meukongsi musyarikah. Bloe sinyok, ha, bloe nyoe peugah. Bloe juzuk syae' minal ina' wa nahwih. Meunyoe bak bumoe sikasah ju. Iban? Bagian sinyok jih. Ubé jeuet takue ngon treuk, ubé lat. Isi lam buet, dalam kuburan nyan lat 1000 droe. Berarti saboh lapak kubu nyan dikira 1/1000. Nyan ka ditentukan tu. Ahli sipat tanoh, nyoe inoe untuk 1000 droe ureueng. Dan juga ipeubloe hana meudum, hana maklum. Saboh lapak kubu ju. Meunyoe tapeusapat, meunyoe tateurimong ateueh-ateueh tu, nyan ka hana sah. Hana bloe, barang nyang dapat nanti pernah bloe. Nyoe lewat imam tu hana maté, hana lé tanoh nyang keu gob. Oh, hana. Nyan sewa. Di mantong nyang dibèe banyak. Nyan kan peubloe keu sewa. Sewa tanoh. Wa sayati bai'u zira'in mubhamin, zira'in mubhamin min ardin aw thawbin. Dan treuk akan geupeugah surah tabloe siha nyang mubham daripada bumoe ataupun pakaian. Nyan pakaian nyan jipeubloe keu lôn siha. Kalau bloe keu droen siha, tapi hana geutayen siha patoi. Siha nyang mubham nyan. Nyoe treuk akan geujelaskan. Pat geujelaskan? Jalan ukeue pat ureueng. Ngasah ba. Bloe sihah. Daripada seumpama bumoe nyang majhul zar'i. Nyan peubloe saboh kaméng daripada saboh kawan. Nyan sah bak ukeue. Kasih mana, nah?